Ah, happy wedding day sa inyong duha ni Sarah, no? Salamat kay naabot jud mo ana nga punto sa inyong kinabuhi. Kabalo na mo ko sa imo dar. Maayo mo kang tao. Okay bisyo. Unta kaning imong bagong life sa imong kinabuhi nga gayra mo sa Ginoo nga kabalo no sa atuang katas-on sa atong panag-uban as amigo nimo sa pipila ka tuig. Kabalo mo jud ko nga makaya nimo na bisan pa man sa problema atong moabot sa atong kinabuhi. Kaning pon ka sabaytan niyo pon. Naamang mi diri, naamang ka diha. Ikaw gayra lang nga sa Ginoo sa imong bagong kinabuhi. Nya, happy wedding day sa inyong duha. Hello Dar and Shai. Di na kay nini nako tasto ng istorya kay para sa ko happy na kay ko sa inyo Then wish ra nako nga wishing you a lifetime of love and happiness. Then cheers to your happily and ever after. Then usara ko magkuan nga unta bisan unsa man problema nga moabot sa inyo inyo ra istoryahan or inyong malampasan. Mao ra to. Happy kay ko sa inyong duha. Magamping mo sa kanunay. God bless. Dar, sinsa na ka ba dara dugay kay namuwat ang video dar kay sige gatawan ning duha. Pero good ra kayo nga naanang duha. Ikaw na lang kulang. Pero enjoy your day nga nana sa marriage life and naarahin mo ang mga best friend na walalay sa imo diba? And anta nga kung unsa nimo gipanggay mo ang galingon tungod sa imo mga physical fitness mao pod ang pagpangga diha sa imong asawa. So then payo sa isip niya ginagkaminyoon no na hinaot nga kung ang isa init or ang isa kalayo hinaot nga ang isa po dunta tubig para ang ato ang atong marriage life is magpadayon o malambuon. Then be always God-centered sa inyo ang kinabuhi and enjoy your wedding day. Cheers to the newlywed Darwin and Sarah. So, Ayaw sa sabi atong sa dili man.